Les entretiens secrets vous présentent Le castor qui voulait voir le monde d'Anne-Claire Brel. Une série de contes audio réalisés, présentés, illustrés musicalement et lus par Mojoun. Et avec la participation d'Aurélien, de Jean-Pierre et de Cécile. Il était une fois, près d'un torrent impatient, une colonie de castors qui avait pour projet de construire un barrage qui traverserait le torrent. Le torrent était très large, et si les castors voulaient que le barrage soit fini avant l'hiver, il fallait que chacun mît la patte à la pâte. Les castors s'organisèrent de manière à ce que pendant que certains allaient chercher du bois, les autres assemblaient et installaient les rondeaux sur le torrent. C'était un travail long et minutieux, car les castors devaient veiller à ce que chaque morceau de bois eût sa place dans l'édifice final. Les plus petits calfeutraient les brèches en y entassant de la terre et des brindilles. Mais voilà qu'un jour, le chef de chantier s'aperçut qu'un des jeunes ouvriers ne travaillait pas, mais restait sur le bord du torrent à rêvasser. En colère contre le petit castor, le chef s'approcha de lui. Tu ne fais rien de rien, petit vaurien. Le barrage a besoin d'un coup de main. Tu regardes passer les mouches, allongées sur ta couche, sans que rien ne t'effarouche. Le castor, violemment tiré de ses pensées et mécontent, répondit au chef. Je songe à mon avenir, car bientôt je vais partir et ne plus jamais revenir. Le grand castor fut très étonné de ces paroles. Un castor ne pouvait pas quitter la colonie ainsi. Tous formaient une famille unie dont chaque membre était nécessaire à la vie commune. Et le petit castor en faisait partie. De plus, que pouvait bien faire un castor encore tout jeune, seul dans la forêt? C'était impensable, voyons. Il fallait se remettre au boulot et fissa. D'un coup de patte maîtrisé, l'aîné prit le gamin sous son bras et le jeta d'un geste ample dans l'eau. Le petit castor savait très bien nager, et il resta donc un long moment sous l'eau. Dans l'eau, tout changeait d'apparence. Le temps était comme ralenti et la vie l'entourait, du plus petit mollusque jusqu'à la grosse anguille. Le castor se laissa porter par le courant, dérivant ainsi assez loin pour être hors de la vue du chef. Il sortit alors du torrent et s'installa sur la berge. Le soleil réchauffait son pelage humide. Qu'il était bon de paresser tranquillement pendant que les autres travaillaient. Le castor n'avait pas envie de cette vie de labeur que lui proposait sa condition de castor. Lui, ce qu'il voulait, c'était parcourir le monde et traverser des contrées lointaines. Il s'imaginait déjà courant dans les hautes herbes, voyageur solitaire au milieu de la nature sauvage. Pas de devoir envers la tribu, ni de compte à rendre à quelqu'un d'autre qu'à lui-même. Il serait enfin libre de tout ce qui l'emprisonnait ici. Aussitôt dit, aussitôt fait, le petit castor emballa quelques provisions pour la route et se laissa porter par le chemin. Il décida de suivre le torrent afin de voir où il menait. Ainsi, il pourrait à sa guise marcher ou nager. Il avait bien entendu parler de l'Afrique, mais cela lui paraissait si loin. Pour se nourrir, il ramassait des herbes, des baies dans les bois. Cependant, un jour, voilà qu'il se mit à pleuvoir. Au début, cela ne dérangeait pas le jeune castor. Ce n'était pas nouveau pour lui. Il se réfugiait alors sous l'eau et continuait sa route en nageant. Mais lorsque le vent se leva à son tour, le petit castor se trouva pris dans un tourbillon. Les flots déchaînés lui imposaient un rythme qu'il ne pouvait plus tenir, et chaque fois qu'il tentait de se rapprocher de la rive, le courant l'en empêchait.
Épuisé, il se laissa finalement aller, l'eau le projetant tantôt à gauche, tantôt à droite. Il heurta parfois lourdement une pierre et ne pouvait presque plus remonter à la surface pour reprendre sa respiration. À un moment, le choc fut si rude qu'il perdit connaissance. Le courant ballottait le petit animal sans pitié. Lorsqu'il reprit connaissance, il était allongé sur l'herbe. Au-dessus de lui, le ciel était encore chargé de nuages sombres, et à ses côtés, 2 grandes baguettes soutenaient un animal que le castor n'avait jamais vu. Il fut pris d'un haut-le-cœur et recracha de l'eau un peu partout. Au bruit qu'il fit, l'animal se tourna vers lui. Sa tête était si haute que lorsque le petit castor essayait de le regarder, il en avait le tournis. L'animal se pencha vers lui. Tiens, voilà notre noyé réveillé. Il a le pelage encore tout mouillé et il a l'air un peu hébété. Confus, le castor regardait les plaies qui maculaient sa douce fourrure d'un air triste. Un héros n'avait sans doute pas cet air-là quand il partait en voyage. Il se sentait perdu et se prit à penser à la colonie. Il devait sans doute être en train de construire tranquillement le barrage, en riant à la pensée du petit castor parti voir le monde. Mais, puisqu'il était là, à présent, il devait se ressaisir. Il s'adressa à l'étrange animal perché. « Puis-je savoir qui vous êtes? Ou je suis bête, ou vous marchez bien sur des baguettes ?» L'animal lui répondit. Je suis un flamant rose et je me repose sur mes 2 pattes, mon rose. Le castor continua. « Morose? Mais pourquoi? Le monde ne le vois-tu pas? Il est là, à portée de doigt. » Le flamand reprit, ironique. Tu es jeune et tu rêves de voir les montagnes et leurs sèves. Mais tu marches et tu crèves. Vexé, le petit castor répondit. « Tu n'y connais rien. Moi je le sais, c'est mon destin de marcher le long des chemins. » Le visage du flamand se décomposa. Avant j'étais comme toi, petit aventurier sans foi ni loi. Le monde n'est pas ce que tu crois. Agacé, le petit castor décida de ne plus écouter cette espèce de grande perche et de se remettre en route. Le flamant rose regarda partir le castor avec de grands yeux tristes. Il chantonnait. Moi aussi, je suis partie. Mais j'ai bien vite compris que le monde n'est pas ainsi. On imagine des couleurs, des animaux et toutes les fleurs qui s'agitent tous en chœur. La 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 la. Mais les dangers sont partout. J'ai perdu mon époux. Dévoré par un loup. À présent, moi je demeure tout seul ici avec mes pleurs, voyageant le long de ma douleur.
Le castor galopait doucement sur le chemin, alerte à tout ce qui pouvait interpeller ses sens. Un papillon qui s'approchait un peu trop près, le chant d'un oiseau inconnu de ceux qui l'entendaient habituellement. Lorsque la nuit vint, le castor se fit une petite tanière avec quelques branchages. La nuit était pleine de bruits surprenants et quelque peu effrayants. Le castor ouvrait grand ses oreilles, afin de découvrir tout cet espace qu'il ne connaissait pas. Il évitait de repenser à l'épisode du torrent et à sa rencontre avec le flamant rose. Il voulait profiter de tout sans réfléchir. Tout à coup, il se mit à trembler de tous ses membres. Un frisson lui parcourut le dos et sa fourrure se hérissa. Un frôlement régulier se faisait entendre tout près de lui. Le son d'une respiration haletante lui parvint. Le petit castor tentait de reconnaître l'odeur, mais elle ne lui rappelait rien de ce qu'il connaissait. Le petit castor était tétanisé. Il ne parvenait même plus à bouger la patte. Soudain, son petit abri de branches s'envola. Le castor leva les yeux et distingua très haut dans le ciel de multiples étoiles. Quelque chose au-dessus de lui brillait également étrangement, mais ce n'était pas une étoile. La lueur jaune se rapprocha du petit corps tremblotant et dévoila toute une rangée de dents acérées. Le petit castor fit un bond à droite, mais une grosse patte vint lui couper la route. Désespéré, il tenta de partir sur la gauche, mais une autre patte lui bloquait la route. Il se mit alors à se faufiler à toute vitesse entre les pattes du prédateur. Le loup, surpris, mit quelques secondes à se retourner. Pendant ce temps, le petit castor courait vers le torrent le plus vite possible. Les pas du loup se rapprochaient dans son dos. Le castor s'était beaucoup trop éloigné de l'eau. Il n'y parviendrait jamais à temps. La laine chaude et fétide était bientôt dans son cou. Le petit castor ne voyait plus rien. Au moment où il sentit les crocs se rapprocher de sa queue, il se prit les pattes dans une racine et s'étala de tout son long. Le castor attendit alors la morsure fatale en fermant les yeux. Le souffle du loup était tout près. Le torrent n'était plus qu'à une dizaine de mètres. Tout à coup, alors que les crocs allaient déchirer la chair tendre, un cri retentit. Un cri si suraigu qu'il était insupportable à entendre. Le loup inquiet releva la tête et regarda autour de lui. Un flamant rose courait de ses grandes pattes droit vers lui. Il n'était plus qu'à une très faible distance lorsque le loup prit son élan sur ses pattes de derrière et sauta à la gorge de l'assaillant. Le petit castor ne sentait plus de souffle sur son dos. Brusquement, sans regarder derrière lui, il se précipita dans le torrent. Là, à l'abri entre les eaux, il tourna les yeux vers la berge. Le flamand, qu'il avait rencontré tout à l'heure, gisait ensanglanté dans l'herbe, et le loup déchiquetait sa chair. Les plumes volaient autour de lui, et ses yeux jaunes luisaient sous la lune. Le castor se mit alors à nager comme jamais, si vite qu'il voyait à peine les poissons qu'il croisait. Il était à contre-courant, mais il ne s'arrêtait pas pour se reposer une seule fois. De temps en temps, simplement, il remontait à la surface pour aspirer un peu d'air frais. Il nagea tant et si bien qu'au soir du jour suivant, il distingua au loin le barrage. Se sachant près de chez lui, mais ne voulant pas revenir penaud, le castor grimpa sur la rive. Les larmes aux yeux, il repensa au flamant rose. Peut-être qu'il avait raison, que le monde était trop dangereux pour un petit castor. Mais comment un monde si beau pouvait-il être aussi cruel? Fatigué, ne trouvant pas de réponse à ces questions,
le castor alla rejoindre la colonie en traînant des pieds. Il se dirigea vers la tanière de sa mère et se coucha tout contre elle. En sécurité, il s'endormit. C'était Le castor qui voulait voir le monde, d'Anne-Claire Brel. En espérant vous avoir diverti le temps d'un conte, je vous dis à très bientôt pour le temps d'un autre.